Meu, eu sou boato, né? Um vídeo grande ainda. Fico. Fico bem. Eu não vou te estudar, tipo. Yeah.
What's up, Terry? Pull up to Niglet. Do you feel a bullet for 5 seconds for Niglet? Come on, babe, come back to that. I'm sick of the tent. Thank you.
Thank you.